dengan man oinos Tain ka kadmangrik na Kadagitoy nga ununoy To'y gumaw gawawa Amwen nga to'y ayat ko Nagtaod gapuken ka Kasi ka awan sa bali Sinayawang daytoy rikna Apay day tanaket Agmayen ken agdwa-dwa Wenno ipagarup mangsa Arab-rabaken ka saan biyag ko Punasem kadtay kadwa-dwa Awanen ti ayayatek Nudilaeng siksiko Tain ka kadmangrik na Kadagitoy nga on-on-doy To'y gumaw gawawa Amen nga to'y ayat ko Nagtaod gapuken ka Kasi ka awan sa bali Hinayawang daytoy rikna Apay day tanaken Agmayen ken agdwa-dwa Pagarup mangsa Arab-rabaken ka Huwag saan biyag ko Punasem kadtay kadwa-dwa Awanen ti ayayatek Nudilaeng siksiko Apay day tanaken Agmayeng kinagdwa-dwa Wenno ipagarup mangsa Arab-rabaken ka saan biyag ko Punasem kadtay kadwa-dwa Awanen ti ayayatek Nudilaeng siksiko Awanen ti ayayatek Nudilaeng siksiko